Kaitor boni mothano nayo tei narigo kuthini phan mothano meseni manja Jisuni thuibai paimani boni sakao mothano disamani a mothano kebo phano sokomori manja bo mothano songsawi krakhe tlangna bagui bo borokno tisao tei tubuo tinini simi reformation ni kokno tui wansuk layano reformation tamo tei tamni bagui reformation nang reformation ongkha reform ongmani fomo tewaisa hainu hai kifli phaimani agini soi kubuyo agini snamjago agini sajago kifli phaibimani obongkha Jisu Kristoni soi lamao Jisu Kristoni phiringmani lamao kifli phaimani abo borokni bagui soitani samungni bagui derai thangmani tabo khainu hai soi kubui kaitani koklayo kifli phaimani ongkha reformation ongkha baijakno snamphimani reformation ongkha soi bible kifli phaipimani kaitani elebakni kokthaibai kiringphimani reformation ongkha borni wansukmano noroi kaitani musungmano puila otubumani reformation ongkha manakmani pohoro phaisokpaimani motha manakmao himi thangmani phiaba reformation ni bisingthi haino hai pohoro kaitor Prabhu Jisu Kristo boni mothano segui tubukha reformation ongkha mungsa goron kuri tongmano goron rifimani reformation ongkha tuyo sui kufur khlaima haise Jisu Kristo boni mothano tuyo sui kufur khlaitrangnai abo singel bagono sijak nukha aboni bagui motharok derama tongke kodroma tongkhangke bo abono sui kufur khese trangnai hini sao aboni bagui se kaitor reformation ni bagui slaijak phirani bagui bo borok songsao tei borok tubuo obo motha kakmaya obo reformation che kaitor tatalbai kubino sakangmase pohorno manakbabai sakangmase reformation ongkha puljani thayo phai sokpaimani lama koroi thangmani derawi thangmani haino hai puljani akubuyo basaphimani reformation ongkha lama hamyao thangmano kaham lama tubumani o samorokno khlainani bagui horni manago pohor tubunani bagui gobang borokno kaitor songsaka tei tubukha Catholic ni okhri phainero hino Protestant tei borno reformation tubui phayo soi pohoro himi phayo eba Jisu songsamani mothao sagiro himmani pohoro kipili phayo reformation ni kokno saimana bagui sing 300 AD ni simi yang 15-16 century ni AD ni bisingni mothani laibu mano saimana nangnai 15-17 AD o sing reformation de hini hinpano salchabai reformation ongya kudukma sal bisiromui reformation phayo tei reformation ongo subra Jisu songsamani motha tei sagirok church father rok himmani a motha bisi 300 AD o phaite Roman Catholic ni yago soguyo a motha trikhe Kristo bokhrok norjagui borokse bokhrok ongai phaimani singnugo soilama koroi thangmani manakmao sapsutra ongya kelegi thangmani nugo tabuk singje motharok nuktongmani Baptist Hindi Praise Hindi Brethren Hindi Evangelical Hindi abor bebak Protestant se bebak no Catholic ni phaimani se directly indirectly tamni hinba kaitor mothano manakmao tonia soi kubi kaitani kokbai tongeno boni soi kubi borokno tiklai tubu manise tinu sing Protestant oi phaya hangke sing kathar elambak surase porinani odikar tongla khamo kubi kaitani kokno saimangla khamo lama koroi tongkhamo buini kokbanyo sing asogui basawi tei thimani phasingo thangkamo abon bagi church history sinilangmo belai khe nangsugo ajorao motho belai kheno rangri phaisok phaimani tei phan political power phaisok paikha pubrok nangkhake rajarokno suda kok khanaroi mano asik jorao phaisok paikha phia asikno kubui tei bible bai hakchalong manibo singnugo ojorao Catholic no ubui tei kathar motha hinai sajakha Catholic motha asike rangrio gnangongkha a motha bai jotono kwrungna musungjakha aurni position manna bagui borrok saito laikha tei khasik laikha pia rangbai kaitoni motha tongya gnangong mabai kaitoni motha tongya takphano kwbang mathayo school reservation jobrok nogrok rewano hwnei omhaike kwrungri tonimani singnugo tatal chawi Jisu to mani singnugo abo kaitoni mungno Jisu ni mungno lasima singsa khlaimase asikno motha gnang khaka position kusugo kakha
kaituni kubi kokbai bo asikno haksal ongmang thangka takjak matani phurungmung borokni phurungmung phai hap phaikha mothao corruption bangmang tongka motharok deramang thangka ojorao bible jotono pori oi manya porinani bo rijagya tei bibagni yago available bo ongya bible mani bo pori manya tamni hinba latin kok bai sijakni bagai latin kok simino abo kathar hini saklaijak tei kubun kok bai abno translate che khlaimaya hini ben bo khlairijak tabuk sing wansugni di sini yago je bible kabangma tongo abo bai simia sini mobile logo bo apps kabangma tongo tabuk sing kubui tamo kaham tamo abno sing saiman kha bahai aboro gongkha male protestant ebake reformation ongmani bisingti se reformation ongya ke sing tinio kubui kaitini kok bai kiringi se tongla khamo sing manakmao ondo biswas ongi se sing pubrok ni logi rikthalai tonglai khamo abon bagai reformation nango tinio sing asik no khna layano next time mo sing khna lainai kaitor reformation phayasni sakang bo bahai borok no tisaka tei borne bisingti kaitor bo bahai ge samung khlaigya reformation jora jora o abo belai khno tektoribo tei kwbangma thuibo saklai jakha aboni bisingti se kaitor sini yago boni kokthai kokno tubukha mothano bo tuyo suwi kuphur khlai tlangkha phari sing o reformation ni himao kringnai tonglayano part 2 sing John Wycliffe ni kokno tuiwan suklaino bo bahai ke morning star ongi phaikya reformation ni kaitor norok jotono hamari khlaitun amen